Han phorop ke eson ingnam along kedo kejir arikang. Laso arikang the-o-e lapen bi-o-e. Penang an abaplum along ta jirdun thek. Ajat athengpi thengphang along seta jirdun thek lapen arikang dinglen lan. Arikangpi asek along pen avodon chepamansi chingjokji lapen jirji. Longle keme mate kechamsop along ke kachingjok lapen kekhai chan thekpik. Kekreng ro kekreng tai along ke khai thekthe. Hako penta Karbi akhei atum laso arikang ke ingnampi areirei mate ingnam akungkung arlok ariri akangsamdop adim alongsi kedo ke-ong pu chini pameka. Ingnam alongsi kedo arikang puseta tiki arche lapen lana lote mesen bonta longle kangsamdop adim alongsi arche nangji. Atingri along penta avodon cheloji lapen arobohang chelosi akaprek athengpi arong along jirdunji. Along kaprek along terek dam seta thithe lapen chingjok thek. Ke-e karche kalana arikang kali puseta lana me lapen arche lote reng. Karbi akhei atum labangso ahan cho lapen aning kedok atum do-o lapen kecho pen kachepangthek lapen asat kachelang ateng ke lata eson e-ok epran aphan kemesen ahan. Han phorop ke kejir arikang binong. Arikang lake the-o-e lapen bi-o-e lapen arikang alir ke lirseng. Han phorop ke nimso ripak arikang pen chinglit hoi. Arvo apak thetantun lapen achilunanat ingchimjor. Arvo akrok along arvo epak pak anchot, arvo lirseng lapen neileplap. Arikang lapen arvo kachinglit ke nimso ripak pen chinglit hoi. Laso arikang arvo ke tharnam phrakpre bonta arikang ke masapso katharnam phrak ason do. Labangso ahan phorop pangphar, thangthang, there, jangmi lapen aru achiklo malomsi kapangphar. Angphar alir ke akelok hu lapen krilote ake-ikhi alirsi keman. Labangso ahan ke there, jangmi lapen aru achiklo malomsi kapathe. Athe masapsapvetsi bonglong voivai. Athe alir ke akelir hing lapen krilote ake-ikhi alirsi keman. Labangso ahan phorop amu do, amu masapsapvetsi bonglong voivai lapen arjang phaiphai. Nempo amu penta bi muchotlang. Nimso ripak amu pen chingbarkoi. Amu pen arong vang seta arong kevang jumpik. Amu krilote amu alir ke ake-ikhi si keman. Kejor kenam. Ke-ongdung aningkan aphrang ke laso ahan hithi kulat lapen akaprek kaprek along kejor lapen kenam atum ave. Bonta non malom ke hithi kulat along ta kejor lapen kenam atum do-o. Karbi akhei atum detle laso ahan kejor kenam lapen kechochot kali, akaprek akhei atum ta jor nam lapen cho kejokdun nangji ason amung. Han phorop ahan along kejokdun nangji ke akaprek kaprek ahan along kejokdun asonsi jokdun nangji. Ingti ke jokdunvek nangji. Ingti le jokdunde te chomeme lapen kelamdak kelamtam avatsi longrongji. Lasi ingti ke jokdunvek nangji lapen anparta pachome muchotji pulote manthu nempo heihui ta kechomechit anke jokdun nangji. Ketun nangji aron. Han phorop ahan ke kangmoi ahan binong kali, seta ingmoi me lapen kalangdang ta tun me, kalangdangsi ketun atum ke-ong. Angjok ta chok lapen penang an angpang ta chok, lake kerotsi ketun nangji. Rotredet seta ketun ketun me, kerot lapen kerotre seta avat ke cheprekprek. Ketun penang an arji pading nangji. Penang an ketun arji padingsi alang pathephoi nangji. Ketun alang thephoi lote kemen pameka angtheklo lapen angnim ta kechomesen angnim mate kanim prujin angnim asonsi ingnim longji. Ketun ahut kangvuidun abatai pa-ong muchot nangji lapen kejok ason amung ta pachingvui pameka nangji. Labangso ahan ke kemen daphrang ahan. Ketun arji pading-o teng-ai ta nangne lapen ketun alang ta pathep hoihedet ta chok. Ketun pamendop lote avat ta cheprekchetji. Ketun arji pading-o lapen pading-o-edet seta avat ke akethor avat si longji. Ketun kapasane nangji aron lason helo, kechomechit arvo. Han phurop angjok angkor mate kechomechit arvo anke tunme lapen chome. Angjok lapen angpang seta lake kangdukrop ahan. Angpang seta ingmoimedet ta chok, ingmoidet seta tunme. Angjok ke kalangdang ketunsi kechome. Ajahak atum ke jangthu penta arnu. Kalangdang kangmoi, ke-up, kangthu, kemung lapen jangthu penta arnume. Ketun ke alang chichepin pen kecho helo, e-ok epran aphan keme lapen avat ta kedo. Alang chiphak pulote avat binong ke jumdetji, ketun alang chichedetsi chonangji. Arvo heveng ruprup ta chok, heveng ruprupledet ta chok, bonta lang cham pameka nangji. Ketun apor pado-o-edet seta chok, men daphrang. Akaprek ason amung pangvoidundedet seta chok, bonta ingti lapen nempo ke jokdun nangji. Pamen pameka lote avat ta prek muchotji lapen kecho ta chome muchotji. Kalangdang. Han phurop ke kalangdang si ketun nangji ahan. Kalangdang ke ketun aning kehang atum do-o. Kalangdang ke kecho ta chome muchot. Non malom ke angjokso anke kalangdang si ketuntun lapen ajahak atum ke akaprek ahan along ta kapangvoidun atum do. Kalangdang avat le prek muchot. Kelamtam nangnak avat ason ave. Akethordak avat si longji. Kalangdang along seta ingti nempo manthu ke jokdun nangji. Kalangdang lapen jangthu pen karnu avat ke masapso kacheprek do. Kalangdang seta jangthu pen karnu seta inglit lamle. Kalangdang ke jangthu pen karnu kemung lapen kangthu avat pen cheprek muchot. Jangthu pen karnu. Ke-ongdung aningkan aphrang ke labangso ahan jangthu pen arnu abang ave. Jangthu pen karnu puke chethanthe lapen arjulongle. Athe lake jangthu pen karnu ahan kali, lake kalangdang si ketun nangji ahan. Bonta non malom ke jangthu pen ta arnudet titi ta do. Ajahak atum si jangthu pen arnu chot. Ajahak atum ke jangthu pen arnune. Jangthu pen karnu lapen kangmoi avat le cheprek chetlang. Kangmoi seta jangthu pen karnu seta kemen ke men daphrang. Jangthu pen karnuji pulote akaprek kaprek ahan karnu asonsi arnu nangji. Angjok seta angpang seta arnu me men daphrang lapen ingjir rupji. Jangthu pen karnu lapen kangmoi seta kechome kechono ahuat ke cheprek o-e, bonta ahuat ke masapso akacheprek do. Jangthu pen karnu ke kangmoi lapen kalangdang ahuat pen masapso ahuat kacheprek do. Kangthu. Laso ahan ingthuji pulote ingthu me, bonta ingthuji pulote angjok kangduk ansi lothe arvo, kalite luru arvo pen borhetsi theklo keso along pip nangji. Penang an kangthu apor padosi pharlep dun nangji. Menma menmema pu kelang pangthek nangji. Kangthu alo nanat ta sekring ranglo pulote lake kemen angtheklo. Kangthu ahut ingti nempo pangvoi dunde pulote mendet aphi le patip dun seta chok, bonta manthu abangke lo pen kebor ahutsi pangvoi dun rappet nangji. Solukluk sodakdak ke chochedetsi akeme. Pangsam chot aphi ansi cho nangji. Kangthu ke kangmoi lapen kalangdang ahuat ason kalidetji. Kangthu ahuat le prekchetji lapen nempruplungji. Kemung. Kemungji pulote angjok kangduk kalidet seta chok. Kechomechit arvo an ke mung me. Kemung ke lo pen borhetsi arjang alangpong along thap nangji, lapen sithet nangji. Alangpong arlo kethap ahutsi harsun hanso lapen manthu pangvoidun nangji. Me akar alongsi langpong bat nangji lapen pharlep voi nangji. Lo pen bor ta chok, borbedet ta chok, bonta sithet nangji lapen marthuhet nangji. Kemung alangpong nanata sekringranglo pulote kemen angtheklo. Me along pen alangpong endetsi malomso apor kebi pacharlengjir nangji lapen pangsam nangji. Anke ingti nempo patipdun nangpo, kemung ahuat ke kangmoi lapen kalangdang ahuat ason kalidetji. Kemung le ahuat ta prekmuchotji lapen kanemphruplung angnim ta doji. Ke-up. Han phurop ahan ke ke-up ta kechome ahan. Ke-up ahan kalidet pu seta ke-upsi kecho atum ke-ong. Ke-up lapen kalangdang seta ahuat ke cheprekpre. Angpang angjok seta upme. Ke-up ke rot ta chok, rotredet ta chok. Ke-up arji pading-o nangne. Ke-up arji pading-ong te ingjir thulamji. Ingti nempo ke aphrang pensi jokdunkoi nangji. Ke-up ke karklok apor pado-o-edet seta chok. Lapen alang pathepthedet seta chok. Ke-up ke ahan lapen alang ta chome. Kangmoi, karnu, kalangdang, jangthu lapen kemung seta lake inglit lamle. Ke-up ahuat ke jangthu pen karnu, kemung lapen kangthu ahuat pen masapso kacheprek do. Kangmoi. Han phurop ke kangmoi ahan kali, seta ingmoiji pulote ingmoime. Kangmoi ke angjok angduk teng-ai ta nangne, penang an angpang ta ingmoime. Kangmoi ke akaprek kaprek ahan kangmoi pen cheprekpre. Kangmoi ke ingtang hamhedetji. Kangmoi along kejokdun nangji ason amung ke akaprek kaprek akangmoi ahan ketun along kejokdun ason pen cheprekpre. Pamendop nangji pulote ketun penang an arji pading nangji. Kangmoi ke alang pathephoi nangji. Alang thephoi lote kemen pameka angtheklo. Lapen angnim ta kechomesen angnim asonsi klanjinji. Kejok ason amung do-an ta ketun kecheng ahut pensi jokdun rappet nangji. Alang pathephoi lote kemen pameka angtheklo. Ketun kecheng ahut pensi phelo aduk kalite phelo alang dungdunphit nangji. Karkloktet ahut phelo aduk jokdun lote menmen suphakphakdetji. Phelo aduk jokdundet pen ingti nempo manthu ta jokdun melo. Ingti nempo manthu jokdet lote malomso aphi pen ke kanemprujin angnim asonsi longji. Ketun ame pathe-o-edet nangji lapen ame akar pathe-o pulote suphakphakdetji. Kangvuidun abatai pado-osi keme, kali pulote suphakphakdetji. Ingvuidunver lote suphakphelo. Ketun ame langdunverve pulote mepthuklung ta thek. Kangmoi ahan ketun ke ame langdunver nangji. Kangmoi ke ingjir rupji lapen akethorset ahuat kalidetji.